Hola mi gente del YouTube. ¿Cómo están? Obviamente estamos en un nuevo video en mi casa y vamos a andar sobreviviendo 20 minutos aquí. Cállate. ¿Por qué? Pa. Uy. Toma. Ay, el dito. ¿Qué? Bueno, gente del YouTube, tenemos galletitas y también a mi hermana. Bueno, a la vez mi ayudante. Ay, ¿quién dice? ¿Tú eres mi ayudante? Si a nadie le tiene que decir. Viviana. Sí, dice, sí. Viviana, Sí, ¿qué? le voy a decir su nombre a mis seguidores hoy. Obviamente, chicos, para sorpresa de hoy, mi hermana se llama Paulino No es cierto. Palino raso. Paulino Razo. ¡Ay, cuidado! Bueno, se me había caído el celular, perdón. Bueno. Mira, ahí están mis pollos. Y wow, y ¿seguro? ¿Qué tanto haces, Viviana? ¿Qué te importa? Necesito No, hermano. Estoy intentando prender la fogata. Welcome to your... Ja, bueno. Ay. Ay, chicos. Esa era mi familia, chicos. ¿Sabían? Esa era mi familia. Bueno. Maíz de pollos. Viviana, no sirve este maíz de pollo. Este maíz de pollo no servirá. Tengo maíz de pollo. Listo. Ay, ya me quedo. Esto servirá. No, ¿cómo que servirá? ¿Qué me quieres envenenar? Cosa. No, voy a ponerle a la botella. Ay, tenemos una botella aquí. Y pronto la vaciaremos por si no sirve para el video. Ay, mi familia está toda rancia. Está toda rancia. Ay, yo casi. ¿Por qué?